Кто вам продал? Не я же, вот она. продала. Просто перепутали, наверное. Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр участковай полицейскайдарга түүҥҥү бириэмэҕэ арыгыны атыылыыр точкалар, маҕаһыыннар кытаанах болҕомтоҕо киирэллэр. Кистэлэҥ буолбатах, хара дьайынан эргинэн барыстанааччы баар дойдута. Участковай Григорий Прокопьев бөһүөлэгин дьонун олоҕун биэс тарбах курдук билэр. Ким ханнык маҕаһыыҥҥа орох тэппитин билэ-көрө сылдьар. Патруллуу сылдьан Гульнаас диэн Алданскай уоһа тэтигэр турар маҕаһыын таһыттан биир эмит манна чокку турар киһибит биллэр киһи юмулай таххан иһэрин тутаммыт бу бэйэтигэр ылбыт эбит водка красная калина бу измайдаан киирэн продавецка протокол толордубут. Билигин хас бириэмэни бу хас чааска тылаата? Билигин 10, 19 аастай билигин где-то 10 буоллаайы 10 хаҕан атылаатаҕай. Киэһэ 8 чаас кэннэ итирдэр утаҕы атыылыыр дьарыктаах хаста да тутулла ыстыраапна сылдьыбыт түөрт маҕаһыыны уонна элбэх квартиралаах дьиэҕэ баар точканы кэтээн көрүү түмүгэр биир маҕаһыынтан буока тутуурдаах тахсыбыт аргыһыт харатыттан харбанна. Итирдэр иирдэр утах Саха сиригэр балысханнаахтык тимир суолунан кэлэр. Ордук соҕурууттан өлүү-сүтүү тыыны аргыйар. Хас сыл аайы контрафактнай арыгы республикаҕа киирэ сатыыр түгэнэ баар диэн транспортнай полиция биллэрэр. Контрафактнай арыгы республикаҕа киирэ сатыыра баар суол. Ону курдук бүтэһигин ааспыт сылга сыала икки контейнер водка кэлбитэ бобуллубута. Тутуллубут икки контейнер мотор арыыта диэн докумуоннааҕа. Дьиҥ чахчыта 30 тыһыынчаттан тахса пшеничный диэн контрафактнай водка. Маннык продукция опцион Саха сиригэр эргиниигэ баар буолан 2015 сылга иккис нүөмэрдээх республиканскай балыыһа суһал медицинскэй көмө киинигэр бастакы миэстэҕэ күннээҕи травманы тэҥэ сүһүрүү турда. Биир икки киһи биир эти именно отравление эти суррогат аргы аргы дьаллыгыттан туохтаахын биир дьон бар болар. Яд организмҥар туох баар органнаргыттан сүһүрүүтэ уһун буолар. 18 миэстэлээх отделениеҕа арыгыттан сүһүрэн эмтэнээччитэ биир-икки хайаан да баар буолар диэн сэбиэдиссэй чопчулуур. Метиловай, амиловай, бутиловай диэн техническэй спиркэ оҥоһуллубут арыгы киһини тутатына анараа дойдуга ыытар эбэтэр үйэтин тухары инбэлиит оҥорор. Нет, нет, серьезно говорю, я первый раз приехал только на работу, вот видишь? Я не могу. Аллараа Бэстээххэ икки федеральнай трасса силбэһэр сирэ, манна сүрүннээн арыгы арааһа Лена федеральнай трассадан кэлэр. Ааспыт сыл түмүгүнэн барыта 2,5 тыһыынча этиловай спирт былдьаммыта. Онтон үүммүт сылга 20 бутылка буокка номнуо тохтотулунна. Хара дьайдаах аартыкка күн ахсын ГИБДД үлэһиттэр тураллар. Биир үксүн арыгыны тиэйээччилэр улахан транспордаах, эбэтэр УАЗ массыыналаах дьон буолаллар. Статистика көрдөрөрүнэн былырыҥҥы былырыын сүрүннээн этиловай испиири уонна буокканы онтон пиибэ пиибэ буолар. Соҕуруу оройуоннартан Лена суолунан кэлэн киин сиргэ илдьэллэр. Бэрэбиэркэлээһин көрүү түмүгэр ааспыт сыллааҕы ис дьыала министиэристибэтин отчуотунан барыта 163 тонна кэриҥэ арыгы былдьаммыт. 2014 сылыгар тэҥнээтэххэ ахсаан 10-тан тахса төгүл улааппыт. Дьон арыгы иһиэн баҕарар, иһэр дьоннор бааллар. Ол иһин сүрүн продукта курдук буолла бу арыгылаан арыгы продукцията сүрүн килиэби кытта үүтү кытта тэҥҥэ тылынан буолла. Саха сиригэр арыгылааһын утары судаарыстыбаннай арыгыны хонтуруоллуур салалта охсуһар. Билигин республикаҕа арыгыны атыылыыр 470 лицензиялаах киһи баар. Тыһыынчаттан тахса маҕаһыын. Онтон 2014 сылга 1,5 тыһыынча маҕаһыын баара. 400 чыката сабылынна. Нэһилиэнньэбит үгүс араҥата арыгыны ас диэһитэр. Дьиҥэр бу аан дойду доруобуйа харыстабыла этэринэн, наука дакаастаабытынан дьиҥнээх наркотик яд. Нэһилиэккэ ити чөл олох быдан чугас, онон аан бастаан кытыыттан кэлиэхтээх. Бу нэдиэлэҕэ чөл олоҕу бигэтик тутуһар дэриэбинэлэр кэккэлэригэр саха чулуу уола Максим Кирович Аммосов төрөөбүт дойдута Нам улууһун Хатырыга билиннэ. Билиэсиэчэ олоххо олоробутуттан, дьоллоохтук олоробутуттан, арыы испэппититтэн, табахтаппытыттан наһаа үөрэбин. Дьаныардаах үлэ барара республикаҕа хас даҕаны чөл олоҕу тутуһар дэриэбинэ баар буолбута көрдөрөр. 2010 сылтан бэттэх Саха сиригэр арыгы атыытын хааччахтааһын бэлиитикэтэ барыаҕыттан арыгыны иһии ортотон 8,2% аччаата. Онтон уоран кистээн көҥүлэ суох атыылааһын 10 төгүл үрдээтэ. Точкалары булан сабыы элбээтэ, ол оннугар бутлегердэр үөскээтилэр. Онон тохтобула суох эргиири сутуйууну миэстэтигэр кытаанах эрэллээх хардыы сарбыйар кыахтаах. Ол отчуокка наада буолбатах. Ол инники чөл олох салҕанарыгар. Алена Максим Бурцев, Денис Попов, Вести.